Gadewch i ni byddio, dod ger bron yr arglwydd. O holl alluog Dduw, bydewn ni nawr y pnawn yma yn gofyn am dy ras ac gofyn am dy agosrwydd, yn gofyn o Dduw i ti ddod yn y gair yn nerth yr ysbryd ac i siarad i'n calonau ni o bethau sydd o'r nefoedd ac sydd yng Nghrist Iesu. Felly, o Dduw, cliw nawr ein gweddiau yn desefiadau ni, a ateba o Dduw yn ôl dy ras yn enw Iesu. Amen. Gan i ganu emyn rhif 59. 59. Rhagluniaeth fawr yn ef mor rhyfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Gadewch i ni sefyll i ganu emyn rhif 59. Croeso unwaith eto i'n gwasanaeth ni, y prynhawn yma. Ar y byr a bydd o'r rhaid i Alun i fynd i bregethu yn Devizes yn Lloegr, a felly dwi yma y prynhawn yma. Sul nesaf bydd Alun Higham yn pregethu ar ôl y gwasanaeth yn y neuadd, fydd yna luniaeth. Dwi'n credu bydd yn haws mynd trwy'r blaen y capel, mae drysau'r ochr heb ei agor ar y foment. So felly, os na agor i ni y drysau yna, cerwch rownd y blaen y capel. A mae cwr gweddi nesaf, nos Iau y 15fed o Fawrth. Nawr, fe gan i ni tra'n eistedd ac yn ystod y casgliad, emyn 462, 462. Y baich sydd arnaf ddydd y nos ac wrthyf sydd ynglyn, sydd ysgam ar ei bwysau ef, idd ysgwydd gref dy hun. 462.
tro gyda fi i Efengil Ioan a pennod 12, a byddai'n darllen rhai adnodau o'r pennod hynny a rhai hefyd o pennod 13. Ond just dewis rhai adnodau os allwch chi ddilyn fi. Yn dechrau gyda 3 a 7 adnod yn Ioan 12. I ddechrau gyda 3 a 7 adnod. A wedyn na i sôn am ba adnod wedyn wrth i ni fynd ymlaen. Ddechrau gyda 3. Yna y cymerth mae'r bwys o enaint nardd gwlyb gwerthfawr ac einioedd draed yr Iesu ac asychodd ei draed ef a'i gwallt a tŷ a lanwyd gan arogl yr enaint. Y 7 adnod. Ar Iesu a ddywedodd, gad iddi, erbyn dydd fy lladdedigaeth y cadwol hi hwn. Ac symudwn ni ymlaen i'r 12 adnod ac yn darllen adnod 12-13. Tranoeth, tyrfa fawr, yr hyn a ddaethau i'r wyl, pan glywsant fod yr Iesu yn dyfod i Jerusalem. A gymerasan gangau o'r palmwydd, ac aethan allan i gyfarfod ag ef, ac y lefasant Hosanna, bendigedig yw brenin Israel, yr hwn sydd yn dyfod yn enw yr arglwydd. Ac wedyn yr 20 adnod, ac yn darllen hyd adnod 24. Ac yr oedd rhai groegiaid ymlith a rhai a ddeithant i fyny i ddoli ar yr wyl. Rhai hyn gan hynny a ddeithant at Philip, yr hwn oedd o Bethsaida yn Galilea, ac a ddibynasant arno gan ddywedyd, Syr, ni a awyllasym weled yr Iesu. Philip a ddaeth ac a ddywedodd i Andreas, a thrachefn Andreas a Philip, a ddywedasant i'r Iesu. A'r Iesu atebodd iddynt gan ddywedyd, daeth yr awr y gogonedder mab y dyn. Yn wir, medda fi chwi, ond i syrth y gronin gwenydd i'r ddear a marw. Hwnnw erys yn unig, either os bydd efe marw, efe a ddwg ffrwyth lawer. Ac adnod 17. Ar y hawron y cynhyrfwyd fy enaid, a phan beth a ddywedaf, o dad gwared fi allan o'r awr hon, either oherwydd hyn y deithym i'r awr hon. O dad, gogoneddad y enw, yna y daeth llef o'r nef, mi a'i gogoneddais ac a'i gogoneddaf dra chefn. Adnod 32. A minnau os dyrchefyr fi oddi ar y ddear, a dynaf bawb ataf fy hun. A hyn a ddywedodd fe gan arwyddo o ba angau y byddai farw. Ac wedyn yn pennod 13, adnod 1 ac adnod 10. A chyn gwyl y Pasg, yr Iesu yn gwybod ddyfod ei awr ef i ymadael ar y byd hwn at y tad. Efe yn caru yr eiddo a rhai oedd yn y byd, a'i carodd hwynt hyd y diwedd. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, yr hwn a olchwyd, nid rhaid iddo ond golchi ei draed, eithyr y mae yn lan oll, ac yr ydych chi yn lan, eithyr nid pawb oll. Bendythyr yr arglwydd, darlleniadau ei air. Gadewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, unwaith eto, yr ydym yn dod gyda fron yn enw Iesu. Diolch o Dduw bod ffordd i gael i bobl fel ni, llwch y llawr, i bechaduriad i ddod ger bron yr holl alluog. Diolch o Dduw am y sylfaen hyn, bod pob peth yn gadan, bod yr adeilad yn gryf oherwydd bod ein harglwydd wedi ei adeiladu a bod ein heneidiau ni wedi cael ei gosod ar yr arglwydd Iesu, ar ei waed ac ar ei bersonef, a'i gryfderef. Diolch o Dduw am ei gyfiawnderef, y cyfan oll yma, bod y cyfan yn cadw ni.
Ac o Dduw wrth i ni feddwl am ein hunain gwendid i ni yn siŵr. Dyn ni ddim yn gryf bod ni'n gallu teimlo weithiau'n gryf yn y corff ac yn ein ysbryd, ond nid yn hir mae hynny'n para. Mewn ychydig, fydd y wendid yn dod droson ni, a fyddwn ni yn gwanhau, a falle hyd yn oed yn gwangoloni. Ond diolch i ti o arglwydd Dduw. Diolch i ti bod yna gryfder tu allan â ni, cryfder sydd yn cadw ni, ac ein bod ni'n gwan, yn bod ni wedi cael ei gosod mewn cryfder, a'r y cryfder hynny yn cadw ni hyd y diwedd, a bod ni'n cael ein caru hyd y diwedd, fel y dywedodd yr Iesu. A diolch bod y diwedd hynny yn diwedd dragwyddol, nid jyst diwedd ein bywyd ni, bod hynny yn wir, ond hefyd diwedd iachadwriaeth ein heneidiau ni, a diwedd mewn gwirionedd dragwyddoldeb, diwedd dragwyddol am byth bythoedd. O Dduw, wyt ti'n cadw ni. Mor arbennig yw y gwirionedd yma, bod felly rhyw ddyfodol, disglair a cadarn a diogel gyda ni, bod ein heneidiau ni'n gallu gorffwys yn y gwirionedd yma, a bod ni'n gadwedig. Ac ni'n diolch am y gair Cymraeg hynny, a bod ni yn gadwedig, yn cael ein cadw, wedi cael ein hachub, a bod ni'n wir yn y bywyd. O Dduw, felly, clyw nawr ein gwyddiau ni, wrth i ni ddod gyda fron, a gofyn am dy bendith o Dduw. Dim ond ti sy'n gallu rhoi y bendith, a dyn ni'n gofyn i ti o Dduw am y bendith hynny, sy'n yn dod o dy law a trwy dy ysbryd, a hefyd trwy y mab. Yn gofyn o Dduw i ti ddod ac agosau i'n calonau ni, ac siarad i ni o Dduw, siarad i ni am bethau da, siarad i ni am bethau pwysig hefyd o arglwydd, pethau sy'n rhaid i ni glywed, ac y byddwn ni o Dduw yn cymryd gafel yn y pethau yma. Ddim o Dduw yn gwneud camgymeriadau, ddim yn gwneud troadau anghywir, ond bod ni'n cadw ar y ffyrdd cyfiawnder. Byddwn ni o Dduw yn cadw'n agos ato ti o arglwydd. Does dim sicrwydd o hynny yn ein nerth ein hunan, ond o Dduw eto mae rhaid i ni ymdrechu, mae rhaid i ni i gadw gafel arno ti. Ond yr gyfrinach sydd yn cadw ni, o Dduw, dyn ni yn deall, yw dy afel ohono ni. A wyt ti yn cadw ni, o Dduw. Mae sawl un wedi cael ei cadw eisoes cyn ni. Sawl un wedi cael trwydigaeth, wedi cael profedigaethau, ond wedi cadw at y diwedd. Yn diolch am y tystiolaethau hynny. Diolch bod ni'n gallu meddwl am y bobl yna. Chi'n gweld hefyd yn yr ysgrythur yr un gwirionedd. Ac o Dduw, dyn ni'n ymddiried bydd yr un peth yn wir amdano ni. Byddwn ni yn cael ein cadw hyd y diwedd. Nes yn wir i ymddangos yn y gogoniant, i ymddangos ger bron y tad, ym mhresynoldeb yr ynghyllion a'r saint, ond yn arbennig ym mhresynoldeb Duw. A byddwn ni fyna o arglwydd yn diolch ac yn canu ac yn ymuno yn yr addoli mawr. Felly o Dduw, clyw nawr ein gwyddiau ni am bendith, clyw hefyd ein gwyddiau ni am dy gymorth ni mewn bywyd i ti fod yn frawd i ni ac i ti fod yn dad i ni ac o arglwydd i ti ofalu droson ni, i ti gadw dy lyged arno ni ac o Dduw i siarad i ni ac hefyd ein tywys ni ar ffyrdd cywir, ein harwen ni o Dduw yn y pethau da, a fydde ti o Dduw yn cadw ni rhag y drwg ac yn cadw ni yn yr arglwydd, yn yr undeb arbennig hynny, a fydde ni yn cael profi yr undeb yma, nid jyst mewn diwinyddiaeth, ond hefyd mewn ymarferol, a bydde ni mewn gwirionedd yn gwybod beth yw i gerdded yn agos wrth yr Iesu, ac fyna i gael cymundeb ag ef o arglwydd mor wamal, mor wan i ni o Dduw, ond dyn ni yn gofyn i ti i'n helpu ni hyn ac hyd yn oed heddiw yma i gryfhau ni. Ac dyn ni'n gwyddio nid yn unig am cryfder am y dydd hyn, ond mor bwysig yw o Dduw i ti'n helpu ni ar ôl y dydd hyn. Bydd yna amser o bod ni yn rhoi yn ymarferol yn y pethau dyn ni wedi clywed a chredu, a byddwn ni'n byw y pethau yma
ac o arglwydd yn dilyn y ffordd hyn o ddydd i ddydd ac o awr i awr. I fod yn ofalus a pob peth, ofalus a pob munud o'n bywydau ni. A byddwn ni'n gofalu bod y meddyliau ni a'n gweithredoedd ni yn rhai sydd yn iawn yng ngolwg yr iachadwriaeth mawr yma. A bod ni'n byw bywydau sydd yn ddiolch i ti. Fel mae'r emyn yn dweud, taw diolch i wen rhan ac yn wir o arglwydd. Diolch i wen rhan. A bod ni wedi cael ein hachub allan o'r pydwerchus a bod ni yn nawr yn niogelwch yr arglwydd Iesu yn ei gryfderef ac yn ei gariadef. Felly nawr, cliw ein desefiadau a'n gwyddiau, bydda o Dduw yn rasol i ni, dyn ni'n gofyn, yn enw Iesu Grist. Amen. Mae'n 174, 174. Mae'r Iesu fyw, mae'r Iesu'n fwy na'i roddion, mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tŷ maes. Gadewch i ni sefyll i ganu emyn rhif 174.
A gadewch ni droi at y penodau hynny I ni ddarllen, sef Iowan penod 12 a ychydig bach yn penod 13. Ac wrth I ni droedio yn y penod yma, penod 12, y 12fed penod, dyn ni dan gysgod y groes, allech chi ddweud. Ar ddechrau benod, ond wythnos sydd I gael. Ac wedyn, erbyn ni gyfarfod ar groeged yn y penod, dim ond rhai dyddiau sydd gael cyn y groes. Ac wrth I ni droi tudalen I adnodau ym penod 13, dyn ni ar drothwy, ar noswyl y groes. Mae'r groes yn agos iawn. Ond wrth gwrs, mae'r Beibl yn llawn y groes, nid jyst y penod yma. Mae'r adnodau dwi wedi dewis y penawd yma I wneud ar groes I gyd. Dwi wedi dewis rhai adnodau allan o'r penod a penod 13, jyst tymyn bach hefyd. Ond adnodau I wneud ar groes I nhw gyd. Ond mae'r gair ysgythyr llawn y groes a marw, y gwaredwr. Wrth gwrs, mae hynny'n wir oherwydd bod y groes yn ganolog i'n ffydd, yn holl bwysig I ni. Pwysig iawn yw marwolaeth Iesu Grist. Dyma'r man le mae Crist yn marw, dyma'r man le mae dyn yn byw. Dyma'r man le y gosodwyd pechod ar Iesu Grist. Dyma'r man le cododd ein bwrdwn ni. Man pwysig felly. Ond wrth I ni edrych ar y penod yma, o ddiddordeb yw ymwybyddiaeth o'r marw yma yng nghalon y gwaredwr. Mae llawer fan hyn o wefusau Iesu Grist yn adlewyrchu calon Iesu Grist. Llawer yn cael ei adrodd hefyd, ond dyn ni'n nodi hefyd geiriau a teimladau Iesu Grist yn y penod sydd o'n blaen. I ddechrau, ewn ni at adnod 3 ac adnod 7 a mae sôn am y groes yn hanes Mair o Bethania. Drychwch ar y geiriau eto gyda fi, adnod 3. Yna cymerth Mair bwys o enaint nawr gwlyb gwerthfawr, ac einunioedd draed o Iesu, ac asychodd ei draed ef a'i gwallt, a'r tŷ a lanwyd gan orygl ar enaint. Ac yn adnod 7. Ar Iesu ddywedodd gad iddi, erbyn dydd fy nghaddedigaeth y cadwodd hi hwn. A felly, dyma'r moment arbennig hynny o Mair o Bethania yn eneinio corff Crist a traed Crist gyda enaint gwerthfawr. A mae'r arglwydd yn esbonio hynny ar gyfer ei gladdedigaeth oedd hi yn eneinio. Ac mae'r hanes yn mynd ymlaen bod y tŷ yn llawn arogl ar enaint. Yn foment hyfryd iawn. Llawer fan hyn I ni ddysgu am farwolaeth a pwysigrwydd Iesu Grist. Wrth I ni feddwl yn arbennig am y claddu, oedd yr eneinio yn mwyn y claddu. Beth am y claddu Iesu Grist? Wel, mae rhywbeth yn sicr mawr a dwys am gladdu mab Duw yn sicr. Claddu y gogoniant, os chi weid, claddu y bywyd. Dyn ni'n gwybod wrth gwrs, dyw e ddim yn bosib I gadw'r atgyfodiad yn y bedd, ond real iawn yw y marw yma. Marw go iawn yw, a claddu go iawn. Ac yn foment arbennig iawn bod mab Duw, mab y dyn, yn y bedd, yn cael ei gladdu. A dwi'n siŵr wrth I Joseph o Arimathea a Nicodemus gosod ein gwaredwr yn y bedd. Wel, dyn ddim yn gwybod, ond wy'n siŵr fydde'n dywelwch yn y nef. Wy'n siŵr bod chi'n cytuno. Bydde dywelwch yn y nef. Bod mab Duw gael ei osod yn y bedd. Ond, wrth I ni ystyried pa mor werthfawr yw, wrth I ni weld bod yr enaint mewn, enaint gwerthfawr iawn, mae'n sôn am marw a claddu gwerthfawr. Yn gyntaf bod Iesu Grist ei hun yn werthfawr. Hwn yn sicr yw mynegiad Mair. Mae hi yn mynegu pa mor werthfawr yw Iesu Grist. Mae'r holl addoliad o chaloni, holl eneinio yma, yn dod â sylw i'r arglwydd
ac yn ei dyrchafu fe o flaen y dynion i gyd, ac yn dweud wrthyn nhw, taw gwerthfawr yw Iesu Grist. Dyma'r emyn yn dweud, enw Iesu sydd yn werthfawr, yn ddwmai rhyw drysor im. Ac gwerthfawr hefyd yw yr claddu yma, rhywbeth arbennig, llawn syndod, ond gwerthfawr hefyd. Yn arbennig wrth i ni ystyried, nid jyst y person sy'n cael ei gladdu, ond wrth gwrs y arwyddocâd. A fan hyn, dyn ni'n gweld, dyma'n bywyd ni, dyma'n iachadwriaeth ni. Wrth e farw, ac wrth i fe gael ei gladdu, mae'n werthfawr i ni, mae'n pechodau ni yn cael ei gladdu, mae'n pechodau ni yn diflannu yn y marwolaeth. Gwerthfawr felly yw y cyfan i ddynoliaeth ac i chi a fi. Gwerthfawr yw Iesu, gwerthfawr yw'r marw yma. Yn sicr, a ddechrau benod, mae yna arwyddocâd bod rhywbeth arbennig, rhywbeth gwerthfawr a phwysig ar y ffordd. Ac wedyn, ewn ni i'r 12fed adnod, a gwelwn ni fan hyn, Iesu yn myned ar gefn a synen i Jerusalem, a'r dyrfa yn bloeddio yn galw Hosanna. Ystyr Hosanna yw achub yn awr, achub yn awr. Nawr, anhebyg iawn bod y bobl yn deall arwyddocâd y foment wrth i nhw floeddio achub yn awr, ond yn sicr bod Duw wedi rhoi geiriau hynny yn y gennau. Ac mewn ffordd mae'r pobl yn, falle fel y cerig hynny, oedd yr arglwydd yn sôn amdano, a fydd yn ei glodfori fe os bydd rhaid. Mae'r calonau yma hefyd yn bloeddio allan, achub yn awr. Ac yn sicr, hwn oedd yr amser. Hwn oedd y cyfnod o achub dyn. Mor arwyddocâol yw'r ceir yma wrth i'r dorf amgylchynu i'r Iesu Grist, ac wrth i fe i ddod i mewn i Jerusalem, mae'n foment arbennig. Mae'n foment yn sicr o glodfori. Ac yn gywir, wrth gwrs, yn gywir, ond hynny falle bod y bobl ddim yn deall. Ond nodwn yn arbennig amseru yr holl achlysur, bod yr arglwydd fel brenin, ac mae yn frenin, fel brenin yn myned i fewn i Jerusalem ar y ffordd i coroni. Ac oedd yna coroni, ond nid yn Jerusalem oedd y coroni. Yn y nefoedd oedd y coroni. A felly ni'n gweld rhywbeth yn dechrau fan hyn, fydd yn cael ei gyfiawnhau yn y nefoedd. A dyn ni'n nodi y prosesiwn yma. Oedd e ar y ffordd i Jerusalem. Fydd yna goroni yn y nefoedd, ond wrth gwrs yn gyntaf, yr oedd y rhaid iddo fynd i'r groes, i'r dymderoedd yma, cyn codi i'r goron. Oedd rhaid marw yn gyntaf. Mae rhywbeth arbennig wrth gwrs yma hanes, nid hanes cyffredin yw hwn, hanes arbennig yw hwn, bod Iesu Grist yn gorfod marw yn gyntaf, cyn gael ei goroni, ond rhaid oedd cael y fuddugoliaeth cyn cymryd y goron. Ac eto mae'r foment yma, llawn efengyl, odi mae'n frenin, mae ar y ffordd i gael ei goroni, ond ar y ffordd i'r groes yr oedd. Oedd rhaid ennill y fuddugoliaeth, oedd rhaid ennill ein heneidau ni, oedd rhaid achub ni, a felly oedd rhaid wneud y gwaith. Nawr yn sicr bod Iesu Grist, llawn heiddiant, yn heiddiannu y goron beth bynnag, ond coron arbennig oedd hwn, coron iachadwriaeth, oedd rhaid marw'n gyntaf, a rhaid ennill y fuddugoliaeth, ac yn wir fel ni'n gwybod fe nath e ennill, ac mae'n nawr gyda'r goron. Ond wedyn, mae fwy o hanes am y groes yn y benod yma. Yn yr 20fed adnod, nodwch gyda fi. Ac yr oedd rhai groegiaid ymhlith y rhai a ddeithant i fyny i ddoli ar yr wyl. A rai hyn gan hynny a ddeithant ar Philip, a hwn oedd o Bethsaida yng Nghalilea. Ac y ddymunasad arno gan ddywedyd, Syr, ni a ewyllasiem, weled yr Iesu. Philip a ddaeth ac a ddywedodd i Andreas, a thachem Andreas a Philip, a ddywedasad i'r Iesu. A'r Iesu atebodd iddynt gan ddywedyd, daeth yr awr y gogoneddir mab y dyn, yn wir, meddai fi chwi,
Ond I syrth, y gronyn gwenydd i'r ddear a marw. Hwnnw erys yn unig, either os bydd e fe marw, e fe a ddwg ffrwyth lawer. Yn sicr yn nawr, dyn ni'n teimlo naws Calvary fan hyn, wrth I Groegiaid fan hyn I ddod a holi am yr arglwydd. Sir, ni a ewyllysiem weled yr Iesu. Sir, we would see Jesus. Yn y Saesneg. Sir, we would see Jesus. Sir, ni a ewyllysiem weled yr Iesu. A mae'r arglwydd fan hyn yn deall ei dymuniad, taw holi oeddent am ei heinidiau ac am iechydwriaeth. Mae'r arglwydd yn ymateb i'r holi yma. Falle, mewn ffordd, does dim byd arbennig yn y geiriau, ond mae'r arglwydd yn deall paham yr oeddyn yn dod. Ac yn wir mewn ffordd, nid jyst rhai Groegiaid oeddent, ond rhyw dyrfa fawr mewn gwirionedd, oherwydd bod nhw'n cynrychioli tyrfa fawr iawn o'r genhedloedd. Y cenhedloedd I gyd. Meddylwch faint o tu ôl y Groegiaid yma yn dod ar eu hôl nhw. Y dyrfa fawr o'r cenhedloedd, a Cymru a'r Saeson Gwyddelod ac yn y blaen. Llawer yn dod gyda'r Groegiaid yma. A mae'r arglwydd yn gweld yn y Groegiaid ac yn y dyrfa fe petai bod angen marw dros nhw. A dyna pa mae'n ymateb fel y mae e. Mae'n ymateb i'r ffaith yma. Maen nhw'n dod. Maen nhw'n dod I cael eu hachub. A mae rhaid I fi farw dros nhw. A mae'n ymateb yn y modd hyn. Fe welwn fe yn sôn am dyfod yr awr. Awr wedi dod, awr penodedig I gofio llwch y llawr am iechydwriaeth dyn. Dyma cynllun Dewi Higham dyn. A mae'r awr wedi dod. Ac wedyn, yn syth ar ôl hynny, mae'n sôn am y llun yma, y gronyn gwenydd, yn syrthio i'r ddear. A mae'n ddisgrifiad arbennig o allech chi ddweud bod Iesu Grist yn disgyn i'r ddear. Yn disgyn o'r gogoniant i'r groes a'r bedd hefyd. Arbennig iawn yw y llun yma. Gronyn gwenydd yn syrthio i'r ddear. Ac wedyn mae'r llun yn parhau bod rhaid dinistrio y gronyn yn y ddear. Sydd, dwi'n awgrymu I chi, yn bicsiwr o dioddef Iesu Grist a torri Iesu Grist. Fel roedd rhaid dinistrio y gronyn cyn iddo fe o ddod a blodeo a dod a ffrwyth yn wir felly oedd rhaid torri yr arglwydd. Oedd rhaid fod yn doredig, oedd rhaid fe ddioddef cos pechod. A dyma chi dorri. Nid torri cyffredin yw hwn, ond torri Duw. Duw yn ei dorri fe. Barn Duw ar bechod. Ac yn wir, fe fydde fe'n teimlo y torri yma cyn dod â ffrwyth lawer. Ffrwyth lawer. Ni'n diolch am hynny. Dyn ni yn y ffrwyth yma, dyn ni y ffrwyth llawer. Ac mae'n y ffrwyth pobl yn dod I bywyd oherwydd marw Iesu Grist. Ond ewn ni ymlaen. Ac fe welwn ni wedyn, dan dylanwad holi y Groegiaid adnod 27. Mae'r naws yn ei dal yma. Mae'n dal yn ymateb I ddyfodiad y Groegiaid. Ac fan hyn, dyn ni'n darllen y geiriau. Yr awr hon, y cynhyrfwyd fy enaid, a pha beth a ddywedaf, o dad, gwared fi allan o'r awr hon, eithir oherwydd hyn y deithym i'r awr hon. O dad, gogoneddad enw, yna ydau llef o'r nef, ni a'i gogoneddais ac a'i gogoneddaf drachem. Ac wrth i'r arglwydd fynegu, wy'n siŵr taw rhyw ochennaid o siarad oedd hyn, wy'n tybio, ar awr hon y cynhyrfwyd fy enaid. Fan hyn mae yn mynegu teimladau am y groes, am yr iawn, roedd rhaid cyflawni. Ac mae'n siarad, wy'n credu, fel mab Duw, mae gyda golwg arbennig, mae yn gweld y groes gyda clirdeb arbennig, mae'n gweld cyfranrwydd, mae'n gweld y dioddef yn gyfan I gyd, allwch chi weid, nid jyst rhyw dychmygu mae fan hyn, neu jyst meddwl,
ond mae e'n gweld gyda llygad mab Duw, mae'n gwybod beth sydd o'i flaenau, mae'n gwybod fod na iawn, mae'n gwybod fod na ddioddef, mae'n gwybod fod na farw, a marw mwyaf arbennig, nid marw bach, marw corff ac enaid, ond marw, wel, tragwyddol mewn ffordd. Bod e'n cymryd holl bwysau uffern oedd ar ei bobl yn ei galon. Ac mae'n cael ei gynyrfu. Mae'n dweud yn y ger yma, yn dywe, ar awr hon y cynhyrfwyd fy unaid. O, na gyfeillion nid dyn bach oedd Iesu Grist. Oedd e'n ddyn oedd yn ddewr. Fel dyn oedd e'n ddewr. Mab Duw oedd e. Ac mae'r mab hyn wedi gynhyrfu yn ei unaid. Ac mae'n amlwg bod y golwg yma yn olwg anodd iawn. Hyd yn oed, mae'n oedi, allech chi ddweud. Nid bod e'n gwrthod, ond mae'n oedi, mae'n ystyried y cyfan. A byddech chi'n disgwyl hynny, byddech chi? Mor fawr yw'r achlysur. Nid just mynd a marw mae e. Yn gywir iawn, mae'n oedi ac yn ystyried. A mewn ffordd, mae'n gofyn y cwestiwn, a oes modd, oes posib osgoi y fath brofiad? Nid peth hawdd oedd achub dyn, nid peth hawdd oedd marw ar y groes. Fel dwi wedi sôn eisoes llawer yn y cyfrifoldeb Saesneg. Mae Duw yn gallu gwneud pob peth. Mae llawer dwi'n awgrymu fel y greadigaeth a rhagluniaeth yn hawdd iawn i'r arglwydd yn ei nerth hollysliog. Ond mae achub dyn yn galed, yn anodd. A felly anodd yw y profiad hwn. A mae Iesu yn mynegu hyn. Mae'n oedi, mae'n ystyried, ond yn yr un frawddeg. Yn yr un frawddeg, yr un mynegiad, mae'n cadarnhau. Dyma'n Iesu ni. Mae'n ystyried y cyfan. Mae'n mynd ymlaen. Yn ddisymwth, mae'n mynd ymlaen yr awr hon. Mae'n sôn, oedd yr heswm i mi ddod. Nawr, dwi'n agrymu. Dyna chi ddywediad pwysig. Os ych chi am ddarganfod beth yw'r efengyl, mae Crist yn dweud fan hyn, yr awr hon oedd yr rheswm i mi ddod. Fe des I am yr awr hon, y marw yma, yr achub yma. Mae'n ddywediad pwysig yn esbonio bod Iesu Grist wedi dod, nid I fod yn esiampl yw e, ond I farw dros y pechaduriaid, I achub ni o'n pechod. Wel, fe nodyn ni hefyd llais y tad o'r nef yn mynegu cytundeb. Mi a'i gogoneddais ac a'i gogoneddaf drachem. A mae'r tad yn dweud, fe fydd yna ogoniant yn yr efengyl yma. Mae'n mynegu cytundeb mewn ffordd, mae'n dweud amen, amen, amen. A tad yn ymateb i'r efengyl. Dyma chi fod mae'n pwysig yn y drindod. Mae'n ymateb, dyma yr efengyl. A mae'n dweud mewn ffordd, amen yn dweud, amen. A fydd yna ogoniant, ac ogoniant yr efengyl. Hwn yw canol hanes dyn. Hwn yw calon hanes dyn. Yr efengyl. Peth mwyaf pwysig sydd gael yn hanes dyn. Ewn ni ymlaen. A parhau mae Iesu sôn am y groes. Llawer o sôn am y groes yn y pedwar yma. Fel byddech chi'n disgwyl. Ond sôn mwyaf hyfryd. Ac yn gymorth I ni, dwi'n siŵr. Fel mae'r Iesu yn sôn am yr achub yma. Yn adnod 32, mae'n sôn yn bellach. Dal yn ymateb i'r groeged, a minnau os yr chefyr fi oddi ar y ddear, a dyna bawb at y fy hun. A hyn a ddywedodd fe gan arwyddo o ba angau y byddai farw. Nawr, mae'r groeged yn yr adon yma, hwy yn y lle cyntaf yw, y pawb yma bydd yn dod ato fe. A minnau os y chefyr fi oddi ar y ddear, a dyna bawb at fy hun, y dyrfa mawr yma, y genhedloedd. Ond nodwch y geiriau, yn sôn, fydd yna ddynion yn ei godi fe o'r ddear, wrth gwrs, yn ei osod ar y groes. A trwy hyn bydd llawer yn cael ei denu a'i tynnu at yr arglwydd. A beth yw ystyr hyn? Eto fe welwn ni y groes ar efengyl yn y geiriau yma.
Gwelwn ni fan hyn bod Iesu Grist fel aberth yn cael ei osod ar yr allor wrth ei gael ei osod ar y groes. Mae fel oen diw yn dywe, cael ei osod ar yr allor ac yn cael ei ladd. A felly mae Iesu Grist cael ei osod ar y groes. Fan hyn fe welwn ni yr iawn. A wedyn fe welwn ni dynion yn ymateb. Dynion yn cael ei denu at y groes. Pam fod yna y ddod yma? Pam yna ymateb yn hyn? Oherwydd bod dynion yn teimlo'i pechod. Maen nhw'n gweld yn Iesu Grist bod e wedi marw dros bechaduriaid. A felly maen nhw yn dymuno maddeuant. A maen nhw'n gweld yn yr arglwydd maddeuant pechodau bywyd tragwyddol ac maen nhw'n dod. Maen nhw'n agosau. Mae'n wirionedd yn bictiwr mwyaf arbennig. Dyw'r byd, wrth gwrs, ddim yn deall y pethau yma, ond mae rhai sydd yn gallu gweld a cymorth Duw yn deall pa mor arbennig yw y cyfan yma. Iesu Grist yn cael ei godi, yn cael ei ferthyru, yn cael ei goesholio, a wedyn dynion yn dod. Pa sens newch chi hynny? Sens yr efengil, wrth gwrs. Iesu yn marw dros bechaduriad yn dod i gael maddeuant pechodau. I ddod â'i pechodau, cael ei gosod ar Iesu Grist. Mae'r holl broses yn sôn am yr efengil. Iesu yn marw dros bechaduriad, cael ei godi, cael ei ddachafu. Pechaduriad yn dod at yr Iesu. Pam? Gosod ei pechodau ar yr Iesu. A Iesu yn marw dros ein pechodau ni. Ac yn wir, wrth sôn am Iesu Grist yn cael ei ddachafu, mae rhaid bod ddachafu yn y pregethu. Pam? Wel, mae'n bictiwr o pregethu. Codi ddachafu Iesu Grist. Pam? Mwyn i bobl ei weld. Mwyn pobl i edrych arno. Achos mewn ffordd mae hwn yn cyflawni yr agosau yma, yn dod as y groes. Beth sydd ar ôl i wneud? Credu. Mae rhaid edrych. Felly mae rhaid i pregethwr i godi ddarchafu Iesu Grist. Sôn am mab Duw, sôn am oen Duw, sôn am yr iawn, yn sôn am fyddai yn pechodau, bod Iesu yn marw dros bechaduriaid, pechaduriaid yn dod. Be newn ni nawr? Edrych. A mae rhaid felly ei ddarchafu fe, ei godi fe, mwyn i bobl ei weld, ac mwyn i bobl edrych. Wel, edrychwch da chi, edrychwch. Edrychwch arno. Mae llawer yn ni wedi edrych. Edrych i'w credu, ac hefyd achubiaeth a iachadwriaeth. Wrth i ni edrych, fe fyddwn ni yn byw. Felly edrychwch arno. Wrth edrych, dych chi'n edrych i'r iachadwriaeth. Dych chi'n edrych i'r iawn. Dych chi'n edrych at berson Iesu Grist, a gwaith Iesu Grist. Mae bywyd a mae dde'n pechodau a bywyd tragwyddol yn Iesu Grist. Felly edrychwch at y bywyd yma. Edrychwch a byddwch byw. Ac wedyn yn ola, wrth i ni fentro nawr i'r penod nesaf i gwblhau ein hystyriaeth ni. Fe welwn ni gwirioneddau pellach am y groes yn y golchi traed. Adnod 1 ac adnod 10 i ddechrau. A chyn gwyl y Pasg, yr Iesu yn gwybod ddyfod ei awref i ymadael ar byd hwn at y tad. Fe yn caru yr eiddo yr rhai oedd yn y byd, a'i caradd hwynt hyd y diwedd. Wedyn adnod 10. A Iesu a ddywedodd wrtho, yr hwn a olchwyd nid rhaid iddo ond golchi ei draed, eithir y mae yn lan oll. Ac yr ydych chi yn gyfan, eithir nid pawb oll. Sôn am Judas fyna ar ei diwedd. Ond yr ydych chi yn lan oll. Chi'n lan a chi'n lan oll. Nawr, yn y llun yma, nid y golchi traed sydd yn uniongyrchol yn sôn am y groes. Ond y geiriau yma, mae'r arglwydd yn sôn, yn trafod gyda Pedr yng nghliw y disgyblion, wrth i fe sôn iddynt y byddwch chi yn lan oll. Yn y Saesneg, clean every whit. Mewn ffordd, dywediad hen ffasiwn, ond mae'n cadw yn y meddwl, every whit.
altogether. Yn lan oll yn y Gymraeg. Yn lan oll. Nawr yn syml iawn. Mae'n sôn am olchi yn y gwaed. Y golchi yma yng ngwaed y groes y Calvary yw y golchi sydd yn lan oll. Y golchi mawr yw y lan oll yma. Y golchi bach yw golchi y traed, sef sancteiddhad y Cristion, ond y golchi mawr yn cynnwys pob peth yn lan oll. A'r trad hefyd. Mae'n ystyr arbennig wrth gwrs i olchi trad, sef sancteiddhad, ond y gwirionedd mawr, y golchi mawr yw y golchi yng ngwaed Iesu Grist. A dyn ni'n diolch heddiw yma am y golchi mawr. Ydych chi wedi cael eich golchi yn lan oll? Yn lan oll, meddylwch. Mor hyfryd yw yn lan oll. Digon glân i'r nefoedd. Dyna chi olchi. Meddylwch o'r bydredd a meddylwch o'r pechodau i gyd. Meddylwch o'r pydew erchill. Meddylwch am y cyfan. Dyn ni yn ein pechodau ni. A mae Iesu Grist yn ein golchi ni yn lan oll a digon glân i'r nefoedd. Wel, mae diolch am hyn. Diolch hwn i'r Iesu am y golchi yma. Dyma chi efengil sydd yn golchi ac yn achub ac yn paratoi ni at bresenoldeb Duw. A diolch hwn hefyd am y geiriau yn y adnod cynta yn yr benod yma bod yr arglwydd Iesu Grist wedi'n caru ni a mae'n sôn wedi'n caru ni hyd y diwedd. Fe yn caru yr eiddo a rhai oedd yn y byd a'i carodd hwynt hyd y diwedd. Hyd diwedd beth? Wel, hyd diwedd ein hoes, ond hyd diwedd y groes yn sicr. Mwyn ein sicrhau yn iachadwriaeth ni, ond hefyd hyd diwedd tragwyddol y gogoniant. Cariad sydd yn bythbythoedd. Cariad tragwyddol. Does dim byd mwy arbennig na'r efengil. Yn wir, mawr yw'r achub oherwydd mawr oedd ein pechod, ond mawr yw'r golchi hefyd. A mor bwysig yw y groes yn y Beibl. Mae'n mhob man, mae'n sicr yn y penodau yma, penod 12 a penod 13. Ydy'r groes yn bwysig i chi? Ydych chi yn pwyso ar y groes, yn pwyso ar Iesu Grist? Ydych chi yn lan oll? Wel, gobeithio a gwyddio'n wir bod y groes yn bwysig i chi. Os yw'r groes ddim yn bwysig i chi, byddwch chi ddim yn y bywyd. Dych chi heb gweld eich pechod, a dych chi heb agosau y groes, a dych chi heb edrych arno fe, ac heb eich golchi. Ond os ych chi wedi edrych a wedi credu, wel, fe fyddwch hapus. Fel mae'r adnod 17 yn dweud, os gwyddwch y pethau hyn, gwen eich byd os gwnewch hwynt. Gwen eich byd, blessed, happy, hapus. Wel, dyma chi hapusrwydd, mwy na hapusrwydd dyddiol y byd yma. Mae hapusrwydd dyddiol yn dod ac yn mynd yn dywe. Ond mae'r hapusrwydd yma yn para trwy bywyd, yn ein cadw ni, ond yn parhau at bythbythoedd i dragwyddoldeb. Yr efengil, yr arglwydd Iesu, mae'r Beibl llawn y groes. Ydych calon chi llawn y groes. Edrychwch, edrychwch, a byddwch o llan. Gadewch yn y buddio. O arglwydd Dduw, wrth i ni ystyried y gryddfannau a'r marw yn yr Iesu. Dyn ni yn deall pa mor ddifrifol oedd ein pechodau ni yn tywyllwch ni. Yr ymdrech dwyfol hynny i ddod â dynion i'r nefoedd. O arglwydd, dyn ni'n diolch am yr ymdrechion hynny, yn diolch am y dioddef hynny, sydd wedi dod yn i'r man yn bod ni yn lan oll, a bod ni wedi dod yn man bod ni wedi derbyn maddeu'n pechodau a bywyd tragwyddol. A mae hyn yn sicr oherwydd mawredd a cryfder Iesu Grist. Nid bod ni yn gallu sicrhau pethau yma yn nerth yn hunain, ond hefyd bod ni wedi pwyso ar y Iesu
Mae e'n gadan. Mae e'n grif yn y pethau yma. Mae'n grif yn yr efengil. Wedi marw, mae wedi ennill y fuddugoliaeth. Mae e'n glanhau pechaduriaid yn lanos. Mae'n achub nhw yn gyfan gwbl. O, felly o Dduw. Dyn ni'n diolch bod yna gryfder a sicrwydd oherwydd bod ein iachedwriaeth ni yn yr Iesu. Felly o Dduw, cliw nawr ein haddoli ni yn gweddi ni o argwydd bendithia a cyfan ein calonau ni yw ein deisef ac yn gofyn i ti o Dduw i barhau yn ni nawr ac i gadw ni trwy'r dydd. Ac yn wir, nes fel mae'r gair yn sôn, nes yn wir, y diwedd tragwyddol hynny yn Iesu yn gofyn y cyfan. Amen. Wel, gadewch i ni ganu emyn rhif 525. Wrth flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hirbell. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Gadewch i ni sefyll i ganu emyn rhif 525. Eithir i hwn a ddichon eich cadw chi yn ddigwymp, a'ch gosod gerbron ei goniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd. I'r unig ddoeth Dduw ein eich awdwr ni, y byddwg o goniant a mawredd, gallu ac awdurdod, yr awr hon ac yn dragywydd. Amen.